Mainit, sunset, countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, mabayag pa. Sunset in Sibilia. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ada pa. It's good to end the day with a peaceful mind, peaceful nature. Pintas nga i-end tayo, i-aldaw tayo iti nakapyang panunot. Italag tayo kinapo Diyos sa iti nga rabi, mangnamnamay tayo to manan ti baro nga agsapa. Uray adda pakarikutan, adda problema, adda pakariribukan, addan tulat ta baro nga agsapa. Kumakada ti last chapter of our day, and let's begin a new chapter. Napnuan pa nagtalit kini Apo Diyos. Okay. Countdown, countdown. Sabayan da ka po. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ah, nalaro ti may isa. Okay, awanan na ako. Nakalunod. That's the beauty of nature. Tanyo titalnana. Makaparayaw, makaparagsak. Awanan, nagpakadang. Kaya tayo, tirabi tayo, anatal na. Murayan tayo manantibaro nga agsapa. Happy New Year, kakabsa. God bless us all.